jutang henlo khai ang thek pending sumpot henlo khai araje jutang jubat le kibirlo de khe kibirlo lason se arnam langpi karbi jutang jubat asong ahin pen thongkep angdeng arnam langpi havar karbi risonim so rong aje ketalon ponji aputha nirja aklam karbi cultural society asahem along pini krisur ke pai pai ning kansuri hini ra inkorahini tirikam amai keseng ponji aphan mai kang nipon bangso amai chipahem phupon samson ingti aluhi ke pachini Joyram Teron bangso amai along aluhi aman pen nang chitonglun karbi jutang asong tiripi amai pen harsing ronghang Jameson ronghang sarsurot be atum chitonglun anparta arnam langpi angkang ki thekeding atum ex-VDC chairman Sonjet Lekhe Joy Singh Be, Ram Singh Terang, Suresh Lekhe, Jivon Be, Bida Singh Tiso, Anthony Bongrung, Rajan Rongphar, Lapen, Hirbang Pi Sang Pi Jina Lekhe Pi, Sang Pi Elish Teron Pi, Anparta, Kapre Kethe Keding Atum Chetong Dunsi, Tirikam Amai Misen Pen Seng Ponlo. Anparta non nangke leji thongkep angding ZKYF Arnam Langpi Hawar Alongta, Misen Pen Ketalon Dunji Aphan Ardi Dojot Pen Chinki Chethan Pon. Lapen arnam langpi alongta nonangke leji havar kabiri so nimso rong aje ketalon ponji pre hini rapli nithom an pado ponji puta chirai ponlo kadu kawe alam ardi do jot pen chingki chingwai ponsi insam jin pen misen pen mai pachun ponlo ronga gora pen birta pangdak pon Lawrence Lekhe News 24 Korbing Long.